Hello, nan zate nan ṭung hmun cio maw? Job Lalneisum ka si. Ramthim RC page ihsin nan zaten kum 2026 kum thar kut ka lo kai hngai si. I tuiṭum ah kum 2026 thok ihsin thubot cetnak kan tuahmi tinkim ah kan thubot cetnak kan palh lo, kan sual lonak dingah le kan thubot cetnak a dik theinak dingah ziangtin si thubot cetnak kan tuah ding timi thu sarih ka lo hlawm ding. Cucu keimah khalin ka zuam ka nunpi rero laimi cu si. Mifim pawl ih zingzoinak ah mipi tling ti an kawhmi adult an timi mipa ngai pawl in nikhat sungah hin thubot cetnak hi vei 32,000 in 35 karlak hi thubot cetnak kan tuah ti si. Cucu a sullam cu mi pakhat in nikhat ah 32,035 karlak kan tuahmi cu a nazi in an vun tuat tikah mi pakhat in nazi pakhat ah vei 2,000 hi thubot cetnak kan tuah ti si. Cumi thubot cetnak tuah ahcun a tenau mi thubot cetnak tla um vekin thupi zetmi thubot cetnak tla um. Tahṭhimnak ah zing kan hung ṭhang ve ten, kan mit kan men ve ten, ka tho ding maw, tho hrih lo ding, ka vun zau hrih ding maw timi khuaruahnak ihsin ka tho ding timi le ka it cih ding timi thubot cetnak kan thok cih. Zan nai 8 ka it ding, ka it cih ding maw, phone ka vun tok ta ding timi tiangin kan thawh in kan ih tiangah thubot cetnak kan tuah ringring ṭheu. Cui kan thubot cet tuahmi hin Pathian lung a awiter thei vekin Pathian a riahsiater thei. Kan thubot cetnak hin Pathian a sunlawiter thei vekin Pathian hmin a thangsiatter thei. Kan thubot cetnak hin sungkhat unau le midang pawl ṭhathnemnak a pek thei vekin midang hrangah siatnak a thlenter thei. Kan thubot cet tuahmi hin na nun, ka nun, kan hmin, kan sinak a ṭhatter, a mawiter thei vekin in siatsuah thei ve. Cu lawng si lo, kan thubot cetnak tuahnak in kan hmailam lamzin pawl in sial a sak thluh thei vekin kan hmailam hrangah riahsiatza thil a canter theimi si. Curuang thubot cetnak hi milai hrangah a thupi bik lak ih thupi bik pakhat a si. I himi pa hi a pitling maw pitling lo, a fim maw fim lo, a nun a ṭha maw ṭha lo, a thinlung put a ṭha maw ṭha lo timi theihnak ding ol bik cu thubot cetnak ziangtin tuah timi kha si. Ka curuang kan thubot cetnak hin kan mizia, kan lungput, kan sinak, kan fim, kan atzia hmuahhmuah a langter ṭheu si. Curuang hi pa hi fim kan timi cu thubot cet thiam, thubot cet tuah a thiam ruangah mi fim kha a sinak a lang si. Mi aa kan timi cu thubot cet tuahmi ah a thiam lo ruangah, a dik lo ruangah mi aa a cang a sinak a si. Curuangah Pathian hmaiah, milai hmaiah thubot cetnak kan ti palh lonak dingah kan cinken, kan nunpi dingmi thu sarih lak ihsin a pakhatnak cu thubot cetnak kan tuah ding tinten Pathian hnenah thlacam uhsi. Pathian hnenah hlan uhsi. Pathian hnenah fimnak dil ta hmaisa uhsi. Jeim bung 1 cang 5nak ah nan lakah zokhal in fimnak a tlasam asile mi zate hnen ih siang zet le mi mawhthluk lo ih pe ṭheutu Pathian hnenah dil seh, cule anih cun a pe ding, tiah a ti. Vanlam fimnak, divine wisdom timi Pathian in Solomon hnenah a pekmi fimnak vek, thubot cetnak, khuakhan thiamnak fimnak hi Pathian hnen ih ra a si. Pathian cun kan liam ciami kan dunglam thuanthu kum 6,000 lai thu khal a thei vekin, a thu ih thil cang laimi tla a terkin a thei thluh vekin, kan hmailam ih thil cang lai dingmi kum 1,000 kumkhua tiang hmu thluh thei thluh ciatu a si. Kan lupat ih samphang tiang siartu a si. Kan hrang ih ṭha bik khuakhangtu a si. Curuangah ziangkim theitu Pathian hnenah, Bawipa, hihi ziangtin khua ka khang ding, ziangtin thubot cetnak ka tuah ding, tiah thubot cetnak kan tuah zik tinten thlacam in dil ta uhsi. Filipi bung 4 cang 6nak khalah cu thotho vekin, ziang thu hmanah donhar in um hlah uh, ziangkim ah thlacam in dil uh, lungawi thu sim uh, cule Pathian hnenah theihter uh, a ti. I Pathian hnen theihter uh timi cu Pathian hnen hlan uh tinak a si. Curuangah ziangmi thubot cetnak kan tuah ding khalah Pathian ron hmaisa, Pathian hnen thlacam hmaisa, Pathian hnenah hlan hmaisa uhsi. A pahnihnak ah ziangtin thubot cetnak kan tuah ding ti asile Pathian ṭongkam Baibal thawn khaikhin aw. Ziangahtile Bible ah Pathian duhnak kan hmu. Bible ah Pathian ih khuakhannak kan hmu. Bible sungah milai zo kan si, ziangvek kan si, ziangtin kan tuah le ziangtin a thleng kan hmu thluh. Pathian duhnak, duhdawtnak fiangte kan hmuh theinak cu Bible Pathian ṭongkam a si. Curuangah Salm cangantu pa tla cun Salm 119 siarnak 105nak ah Pathian hnenah, Bawipa, na thu, na kamsuak ṭongkam cu ka ke hrangah mei-inn, meito a si ih ka lamzin hrangah tleu a si, a ti. Curuangah kan hmailam zin hrang ih tleu a siter theitu cu Pathian ṭongkam a si. Curuangah thubotchannak kan tuahmi hi, kan tuah tummi hi Pathian ṭongkam thawn a kalh awk a si cun Bawipa in a duh lo tinak a si. Cumi a duh lo cing na tuah a si ahcun lamzin na hmaikhua a pit ding tinak a si. Curuangah kan thubotchat tuahmi hi Pathian ṭongkam thawn khaikhin ringring a ṭul timi hi a pahnihnak ah kan thei ṭul. A pathumnak ah ziang si tile Pathian mi pawl hnenah thu ron aw. Pathian mi ka timi ah Pathian hnaṭuan, pastor, evangelist, missionary, Bible tlawng saya zirhtu maw, lole khami Pathian hnaṭuan tengteng si lo, Pathian thawn punghman te caan a hmangmi, Pathian mi, Pathian thawi ke a kar ti na theihmi, na hmuhmi hnenah biak aw. Phone in maw, ca in maw, himi te tuah ka tum ih ziangtin na ruat, ruahnak in pek thei pei maw tin khuaruahnak pek aw. Thufim bung 11 cang 14nak ah cun thuron peknak um lonak ah mipi an tlu, a ti. Asinain thuron petu tamnak ah cun ruahsannak a um, a ti. Cuih thuron pek ciocio khalah leitlun fimnak le leitlun ih kan rualpi ṭha pawl ih thuron peknak le Pathian mi thuron peknak a bang aw thei lo. Pathian mi thuron peknak cun Pathian duhnak thawn mi thuronnak an pek a si. Cucu ron tengteng ṭheu aw. A palinak ah ziangtin thubotchannak kan tuah ding ti a si le mipi tling tehtonnak neitu pawl hnenah thuronnak dil aw, zingzoi aw. Tahṭhimnak ah sumpur, leilawn, sipuai tuahtu na si a si le sipuai lawka ih kum reipi caan rak hmang zotu zo an si. Na tuah tummi, inchianmi, yawngwei na tuah maw? Lole vok ar na zuar maw? Thilri na zuar maw? Online in na tuah maw? Sile cumi a tuah zonak ih ke rak kar zomi, na theihmi, na nelmi, na rinsanmi, cucu ṭongnak kan rel sile khavek tindan a phuantu pawl hnenah va kai aw, va zir aw, va zingzoi aw, va ron hmaisa aw. Ziangtin si ti va sut aw. Ziangahtile Thufim bung 15 cang 22nak ah cun thuron peknak um lo cun tumtahnak pawl an hlawhsam. Asinain thuron peknak tamnak ah cun cu pawl cu dinghnget a si, tiah a ti. Curuangah ziangkim kan tuah ding tikah kan tuah dingmi thu thawi pehpar awk ih pitlingtu, hlawhtling zotu, training a pektu, lole mifim tehtonnak nei pawl hnenah zingzoi in sut hlang ta hmaisa aw. A panganak ah thubotchannak kan tuah hlanah kan theih dingmi cu ziang a si ti a si le a rahsuah, a siat lam, a ṭhat lam ih rahsuah ruat hmaisa aw. Negative, positive impacts lole result kha ruat cia aw. Himi ka tuah a si le, mi tla himi sipuai an tuah ih online in thil an zuar ih an hlawhtling, an lian si, ka tuah ding ti men ti hlah. A ṭhat lam lawng ruat hlah. Khami sungah thil ṭihnungza ziang a um. Ziangmi pawl si investment, ziangmi pawl si than hmaisa a ṭul, ziangmi pawl si tuah a ṭul, ziangmi si ṭih a nung a um, ziangmi si a thleng thei. A ṭha lam zawng na ruat vekin a sia lam zawng ruat aw. Cu lawng si loin mi cu hitin an tuah ih an tlusia ka tuah lo ti hlah. Mi hlawhtling lo ruang na hlawhtling lo ding tinak si lo. Mi an hlawhtling ruang na hlawhtling ve ding tinak si lo. Mi an tuahmi par khalah thlin thlah in, cu keimah in himi tuah bang ta sehla, tahṭhimnak Pathian hna ṭuan bang ta sehla, ziangmi si, Pathian lungawi ding, mi upatmi na si ding, mi nun lamzin hmuhtu na si ding, a rualrual in harsatnak, zonzainak, relsiatnak na tuar ding. Ramdang ka feh ding, mi in China an feh, mi in Singapore an feh, Malaysia an feh, ka feh ve ding. Mi cun hlawhtling a nu le pa an cawm si e, cumi hlanah ziangtlukin paisa an cem hmaisa. Mi khua mi ramah ziangtlukin an mithmai a nau ih, ziangtluk harsatnak an tong, ihmu an khop lo ti pawl tla kan ruat cih ṭul. Curuangah kan tuahmi ding hi a ṭha zawng, a sia zawng, rahsuah cu ṭin ihsin, hlan ihsin kan rak ruat cia a ṭul timi te kha kan theih cia a ṭul. Ziangahtile Galati bung 6 cang 7nak ah tuh vekin na at ding tiah Baibal nih in sim cia si. A paruknak ah thubotchannak kan tuah hlan tiah na thinlung le na thluak hmang tlang. Tahṭhimnak ah tlangval fala pakhat in minung pakhat, nunau pakhat kan cai kan duh a si le, na kum a no lai, tlawng na kai lai. Hna na ṭuan lai. Kha i na duhnak, na thinlung duhnak thlun in, emotion, na duhdawtnak thlun in na tuah ci a si le na sual tengteng ding. Tlangval fala dating kan tuah, kan ching aw. Cumi na duhdawt, na thinlung hiarnak, duhnak na thlun ci i, hi thil ṭha si lo. Bawipa na duh lo ti lawng si lo, milai dan kha thil ṭha si lo timi na thluak khal na hmang ci lo a si ahcun, na thinlung duhnak lawng na thlun a si le na lamzin na sual ding. Ṭihnungza a thleng leh ding. Second le minute karlak te i kan tuah sualmi hin kan san sung, kan tesinfa tiang a thangsiat thluh thei i, kanmah kan thuanthu te kan siatter thluh thei si. Curuang hrekkhat cun thluak lawng an hmang lala. Thluak ihsin himi ka tuah le hitin ka tuah ding, hitin ka tuah le cu ka hlawhtling ding tiah thluak hlir hmang i thinlung in mi zaangfahnak, mi ngainatnak, mi duhdawtnak an nei lo. Mi tampi Pathian thei lo tu cun sipuai an tuah i mi tluksiatnak ah tita ṭhimnak rit si tla an zuar, rit theih si an zuar. Himi rualrual cu ka lian ding timi an thinlung duhnak cu an ret nain, sorry, an thluak ruatnak i thil ṭha cu an ruat ko nain an thinlung in hi ka zuarmi thil ṭha lo hin mi na siatsuah thluh thei si timi mi hrang i zawnruahnak an ret ve lo. An thluak thil ṭha timi lawng an tuah si. Curuangah thuphatcatnak kan tuah ding si le kan thluak le kan thinlung kha hmang tlang ding si. Thluak lawng hmang ding si lo. Thinlung i mi duhdawt, mi zaangfah ruah, zawnruahnak kan hmang ci ṭul. Thinlung lawng hmang ding si lo. Mi kan duhnak, kan cakhiarnak, kan duhmi kan tumtahnak lawng si lo si. Kan thluak khal in hi ziangtin si ding ti kan hmang tlang ṭul. A netabiknak ah thuphatcatnak dik tuah theinak ding ahcun Pathian hmaiah nangmah le nangmah thu sut aw ko. Thuphatcatnak na tuah dingmi, na sut awk dingmi cu ziang si ti le hi ka tuah dingmi hi Pathian in teh a duh pei maw? Sut aw ko. A pahnihnak ah ka tuah dingmi hin Pathian a sunlawiter pei maw, a thangsiatter ding? Sut aw ko. A pathumnak ah hi ka tuah dingmi hmang ihsin Pathian ram hrangah ṭangkainak a nei pei maw? Sut aw ko. Cu lawng si lo, na tuahmi hmang ihsin midang hrangah ṭhathnemnak a thlen pei maw, midang hrangah siatnak a thlengter pei? Sut aw. Nangmah le nangmah khal ziang ruang himi ka tuah tum? Milai cakhiarnak a si maw? Ṭhathnemnak a pe maw, a lo pe maw? Timi nangmah le nangmah khal na thinlung, Mirang nih conscience an timi, awṭupahsik kha a thiang maw? Na thinlung a thiang taktak maw na tuah dingah? Sut aw ko. Hi thu sarih hi thuphatcatnak kan tuah hlanah cing keng ringring aw si. A pakhatnak ka nolh sal ding, thuphatcatnak dik kan tuah theinak dingah Pathian rong hmaisa ringring uh. Pathian ṭongkam thawn khaikhin uh. Pathian mi pawl ran uh. A palinak ah mifim, mi pitling, tehtonnak neitu pawl hnenah sut hlam in zingzoi in ran aw. A panganak ah a ra thleng lai dingmi a ṭhalam a sialam rahsuah pawl kha cutin in ruat cia aw. A paruknak ah na thluak le na thinlung kop in hmang tlang aw. A pasarihnak ah thu sut aw ko. Na thinlung, na awṭupahsik thinlung a thiang thei taktak maw? Pathian hmaiah, milai hmaiah nangmah le nangmah te thil ṭha a si maw ti ruat in thuphatcatnak kan tuah pei. Hi thu sarih hmang thuphatcatnak kan tuah a si ahcun 100 ah 100, 100 ah 100 kan thlun thluh thei lo hmanah, kan tuah thluh thei lo hmanah, thuphatcatnak sual timi cu mal zet lawng kan um ding i, kan thuphatcatnak a dikmi hin Pathian a sunlawiter ding, Pathian lungawiter ding, na hrangah, midang hrangah mi ṭangkai ah kan cang thei ding si. Bible sung zoh in netabiknak rel ka duh. Saul in thuphatcatnak dik lo a rak tuah tikah Bawipa in Amalek pawl va do awla pakhat hman lak hlah, siat thluh aw a ti. A va do i a neh nain, hi ṭilva ram ṭha ṭha, sa ṭha ṭha ka tlun ding a ti i Pathian thu ngai lo a tlun i an siangpahrang Bawipa tla that lo a tlun tikah a thuphatcatnak cun Bawipa a riahsiater i a dinhmun zaten Pathian cu in ihsin hnawl a si. Pathian hmai i thinlung, Pathian thinlung puttu a keng vetu timi David in thuphatcatnak dik a tuah tikah amah lawng si lo, a rampi in ṭangkainak an nei. Ezra in ka thih khal le thih, siangpahrang Bawipa ka tom ding ka mipi hrangah ti thuphatcatnak ṭha dik a tuah ruangah amah lawng si lo, a rampi in luatnak zalennak an ngah. Ruth in a ni thlun dingin, a ni Pathian cu a Pathian si ve dingin thuphatcatnak dik a tuah tikah amah ih hmangin leitlun rundamtu Jesuh a rung suak. Cumi lakin mi hman pakhat tiah cang. Pakhat deuh Naomi ih fapa ih nupi cun ka kir men ding a ti tikah a thuanthu hloral cih a si. Thukham thlun, thukham thar zoh thluh awla thuphatcatnak dik le dik lo hin Pathian rehsia le lungawiter thu siseh, midang hrang ih ṭangkainak siatralnak siseh, kanmah hrang ih ṭangkainak siatralnak pawl hmuahhmuah ih kan thubat cat tuahmi parah ṭhum aw a si ti thei in fimkhur tein hi thu thlun in tuah tlang uhsi. Thubat catnak hi vek fimkhur zet kan tuah theinak dingah Pathian Thlarau in kan zate in bawm cio hram seh. Ka lungawi.